Antwenel Anklaizi kumbari yao. Kandi zona, kandi zemboza. Tari basen magdanis wano. Ineyo nkhawa yanga inaliponena kuti anthu ambiri amataka bwera mnyumba ino amapanga zina kumbali amapanga zina. Ripoti imeja sinachokere kuboma, yachokera ku komiti ya nyumba ino ya Malamulo. Itaona kuunguza ndikuona kuti pali vuto lonena kuti tili ndi ngongole zambiri zokhuzana ndi mafuta. Ngongole ina pa ngongole imene ikambidwa ya mafuta ndi pafupifupi 780 billion. Koma pa 780 billion 380 billion inatengedwa mu chaka cha 2018. Enda aphungu ena a DPP amene atuluka muno boma lawo ndimene linatenga ngongoleyi. Komano poona kuti no mwina boma likhoza kutsamwa ndi zina anakhala kuseri ngati komiti ya nyumba ya Malamulo. Yemwe mtsogoleri wake ndiwo memberlaso wa DPP. Kumene konso kunali a Shadrack Namalomba amene ali oyankhulira chipani cha DPP. Komanso amene amayankhulira president wakale wa dziko lino. Ndi membala wa komiti imene. Ku komiti kwawoko anayivomereza. Abwera nyumba ino akukana kunena kuti izizi tisatere. Koma kumene anali kuseri amavomereza. Ndiye ineyo nkhawa yanga inali yokuti akuluakulu tiyeni tikhale anthu oona mtima. Tikakhala kuseri kumene amalawi sakuona tikhale amalawi. Tikakhalaso nyumba ino pamene amalawi onse akuona tikhalenso amalawi. Koma basati kuseri mupanga zina, kubwera muno mukupanga zina. Ndi zimene ineyo natsindikapo kwambiri kuti ayi kukhala samakhala choncho tiyeni tikonze. Komanso ripoti sinabwere muno ndi anthu akuboma, yabwera ndi omwewo aku DPP. Koma chifukwa chakuti malingaliro onse awo akocheza pa chisankho cha 2025. Vuto limene lilipo ndikuti anthu ambiri andale amayang'ana chisankho chimene chikubwera malo moyang'ana mbado wina umene ukubwera. Ndeni mangofuna kuwakumbutsa nthawi imeja kuti ayi amalawi anatikhulupirira kuti tiyatumikire. Pamene tikuwatumikira tiye tisamangotumikira zimene chipani chathu chikufuna, koma tiyang'ane kumene tikupita ngati dziko kuti tiyike maziko okwanira amene azathandiza ana athu kutsogoloko. Ena mwa iwo menali mmene mkomiti imene yanavomeza nawo ndi ati? Mene tanenera Werani Chilenga anali momwemo ali mu komiti imeneyo, anabwera nyumba muno ngati MP wa DPP. Olemekezeka Shadrack Namalomba amene ali MP wa DPP komanso mneneri wa chipani cha DPP komanso president wakale wa dziko lino anali member wa momwemo. Komanso tikaona menemo Onabuvuwa Kaunda ochokera ku Nkhatabe analiso mbali ya komiti yomweyo. Mukaona Ajolobala ndi UDF ochokera ku Machinga ni member laso wa komiti yomweyo. Mukakaunguzaso mene mukapeza Chinanomale ali momwemo kuchokera ku Chirazulu. Mukaunguzaso mukapezaso kuti Orphan Shower ochokera ku Bangu wa DPP na yeso ali komiti yomweyo. Mukaonaso ngakhale akatwafu wa UTM kuchokera ku Karonga na yeso ali mutimo ali momwemo. Ndiye ndi zinthu zokuti ndizopweteka kwa munthu okuti akulingalira mwa umunthu kodi anthu akuseri akupanga izi kubwera apa akupanga zosiyana ndi zimenezi kodi mmene dziko tingayendesere. Napempha kunena kuti ine sindi kambapo kwambiri kuti mafuta apite motani, koma ndinangofuna kuwakumbutsa kunena kuti akuluakulu izi tikukambirana nyumbayi zimene dziko lero likuona ndi zinthu zonena kuti inuyo munakambirana kuseri. Simungati mwakambirana kuseri mwazibweresa muno ndikumafuna kuzithawathawa. Ine pamene ndinakocheza kwambiri. Ndi chipani chimodzi mwa zipani zomvetsa chisoni m'malawi munomu, chipani cha DPP. Paja anthu amati easy come easy go akuyenda kusamala. Fa chipani chimenechi chidabwera, how did it come? Chinabwera through the window. Chidalowera pa window tu. Mwina anthu kubayiwala chipani cha DPP chidalowera pa window. Chipani cholowera pa window. Kutulukanso mukapanda kusamala mutulukiraso pa window. Chifukwa kulowa mudalowera pa window. Mkulu ameneyo mwini wake wa chipani father and founder amene nali the late Bingwa Mutharika adamtenga ndi chair nkumpanga kuti ayime mu 2004 adayimira UDF adapambana adachita kubera fevena amene adabera folo abwana anga amene nali personal assistant wawo anandiuza kuti abera chisango ndi nkhani yako imene ndikungamba kuti kadapambana kasadapambana nkhani kuti adalowera pa window na atalowera pa window chifukwa choti panali pa 5 February pamene 5 February 2005 pamene analengeza Bingwa Mutharika kuti ndatuluka ku UDF. UDF nali chipani cholamulira atangotuluka nabizo kuti ili ku opposition mpaka lero.
andipelapeza kuti DPP kunalibe ndamene timapanga zisankho mu 2004 koma pofika 2005 pali chipani chimene chili mboma ni chifukwa chidalowera pa window zidasokonekera atamwalira Bingwa Mutharika vice wake Joyce Banda nkupeza kuti ndi chipani cha PP alowera so pa window pompacha ne kutulukaso datukira pa window pompacha chipani chikubwera anotsopano atachisankha mu 2014 paja Judge Mbenducheni anali chairman Mbendera adalira ndiye tadagwetsa msozi siti kuti kuti chidavuta nchani so rest in peace ndi chipani chimene chidabwera nthawi yoyo kukhala ngati through the ballot now komanso it was kicked out using the same ballot pa window kuti chinadukaso pa window nanga si adawina ndikupeza kuti court adakatuzira window akadala ku court maike ndimbaona abanthawi kuoneka kuti siri mbali yathu mwina umalize kana umalizire kana ndimalize ndikupanga wind up ya maliza mwansanga ndi adakatulukira so window la ku court chipani cha DPP chidatuluka mboma through window la ku court mwina nkupeza kuti ayimanso nkupikisana nawo nkugwa ndi pano akanachita zinthu zoti akonze mmene mavuta koma zikuoneka kuti kukonza kukwavuta apa mtsogoleri wa chipani cha Ford President Enoch Chihana akale akutsika nthawi ine iliyonse ndiye pano ndikuona akuluakulu a chipanichi akunkana masonkhana pang'ono ndi pang'ono pano ndaona olemekezeka Reverend Morris Munthali mwina tingocheza nawo pang'ono olemekezeka muli bwanji ndili bwino kayo iyayi ife taona kunena kuti kuno kwatsa mkokomo komanso chipani cha Ford cha Brand President Chihana komanso Vice President wa chipani cha DPP Honorable Japi Muhango ingakhala Honorable Zomera Ngila liko kuno chachitika ndi chani kuti mupezeke malo ano ayi izi zikuoneseratu kuti boma sopano lili mbali ya Ford komanso mwina tingodula kai pang'ono pomwe mtsogoleri wopatsa chikokayo akutsika mgali moto lake ndi ndani amene sakufuna kuona mtsogoleri wopatsa chikokayo President walandiridwa ndi mlangizi wake mu office Reverend Munthali anthu akuyimba akuti olire muva mbebe ndikoza kutsimikiza pano kuna